Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ архайды нысан нӕ бӕстӕйы фӕткмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕнын Гаглойты Алан раарфӕ кодта информацион-координацион центры кусджытӕн. Ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын ӕнтӕф бонты дохтырты сидт ӕмбӕстӕгтӕм. Здравствуй, Россия! Ӕвзонг фӕлтӕрӕн уӕд культурон ахуырадон балц Ханты-Мансийскмӕ. Фыдракӕндтӕ раргом ӕмӕ сӕ ныхмӕ тох кӕнын. Ахӕм у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центры сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу. Центры сырӕзтыл абон сыххӕст аст азы, ӕмӕ сӕ ацы нысаниуӕгджын боны бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан. Йемӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Организацигонд фыдракӕндтыты ныхмӕ ӕнтыстджынӕй тох кӕныны нысанӕн иумиаг информацион-координацион центр ӕнгом ӕмгуыст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады сӕйраг информацион-аналитикон центримӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады уголовон фӕдагуырды дӕлхӕйттимӕ. Уӕвазыгджын ӕмӕ бӕрнон службӕ у ӕдасдзинады бындур, банысан кодта йӕ раныхасы мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центры директор, полицийы булкъон Василий Шепелев. Деятельность центра разделяется на три основных направления. Первое – это информационно-аналитическое обеспечение, которое отвечает в центре за выполнение двух из основных задач, указанных в положении о центре по сбору, обобщению и анализу информации в области борьбы с организованной преступностью, а также по выработке и предоставлению Российской Федерации и Республики Южная Осетия предложений по повышению эффективности сотрудничества. Наши аналитики готовят большое количество аналитических материалов, обзоров, справок, отчетов, а также докладов руководства двух министерств. Второе – это координация борьбы с организованной преступностью, которая отвечает за выполнение таких основных задач Центра, как осуществление межгосударственного розыска и выдачи лиц, скрывающихся от уголовного преследования или исполнения приговора, по содействию в реализации необходимых согласованных действий по борьбе с опасными видами преступлений, представляющих угрозу как Российской Федерации, так и Республики Южная Осетия. И третье – это наше направление, это криминалистических учетов и экспертиз. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕг органтӕн центр ӕххуыс кӕны оперативон нысаниуӕгджын информацийӕ, фыдгӕнджыты бацагурын ӕмӕ сӕ экстрадицийы оперативон ӕмӕ криминалистон хыгъды кӕрӕдзийӕн информаци дӕттыны хъуыддаджы. Центр ӕмгуыст кӕны фӕсарӕйнаг бӕстӕты барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ ӕмӕ полицийы ӕхсӕнадон организацитимӕ дӕр. Ныртӕккӕ нӕ центры кусынц сӕ куысты ӕцӕг профессионалтӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕй, банысан кодта Василий Шепелев. У нас очень дружный коллектив, сплоченный, готовый выполнять самые сложные оперативно-служебные задачи, которые ставит перед нами руководство двух министерств. Исходя из складывающейся оперативной обстановки, а также очень непростой ситуации в мире в целом. В 2023 году с сотрудниками центра по линии деятельности криминалистических и учетов и экспертиз проведены 81 судебная экспертиза. За весь период деятельности центра их проведено 326. Центры разлӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй хӕст цӕуынц республикӕйы къухдариуӕгады ӕххуыс ӕмӕ фарсбалӕуды фӕрцы, загъта информацион-координацион центры директор Василий Шепелев. Хочу выразить слова особой благодарности руководству республики, посольству Российской Федерации в Южной Осетии, руководству и всем коллегам в МВД Южной Осетии и МВД России за помощь в становлении, постройке и организации и развитии совместного центра, а также всем нашим коллегам из всех правоохранительных органов за помощь и поддержку в решении основных задач, стоящих перед центром. Информацион-координацион центры сырӕзты боны цытӕн коллективӕн иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта президент Гаглойты Алан. Уый стыр аргъ скодта центры архайдӕн дӕр, кӕцыйы алкӕцы кусӕг дӕр у стабилондзинад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант, банысан кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. За 8 лет информационно-координационный центр преодолел путь от становления до полноценного функционирования по всем сферам оперативно-служебной деятельности, показал значимость и эффективность своей работы. Уверен, что совместный информационно-координационный центр, как специализированная международная правоохранительная организация, будет и дальше способствовать формированию сотрудников органов внутренних дел Республики Южная Осетия и Российской Федерации стойких высокопрофессиональных навыков в борьбе с организованной преступностью. Дорогие друзья, в этот знаменательный день желаю вам больших успехов в профессиональной деятельности, высоких достижений, мира и добра вам и вашим семьям. Информацион-координацион центры куыстӕн ӕвӕрццаг аргъ кӕнынц нӕ дыууӕ бӕстӕты мидхъуыддӕгты органтӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг у коллективы ӕрвылбонон стыр куысты фӕрцы, банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Восьмая годовщина – это действительно определенный рубеж. С каждым годом компетенции центра растут, они расширяются, это тоже радует. И самое главное, тот объем большой работы, который воплощается в ежедневной работе центра, не виден основному населению. Это так и должно быть. На самом деле это титаническая работа. И, пользуясь случаем, я хочу вам всем пожелать успехов в вашей службе. Ӕнтыстытӕ службӕйы фидар ӕнӕниздзинады ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕныны фӕндиӕгтӕ информацион-координацион центры кусджытӕн загъта мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан дӕр. За 8 лет уже появились и ветераны центра. В этот праздничный день хочу адресовать им самые добрые слова. Благодарен им за службу. Они являются примером для молодых сотрудников. Делятся с ними знаниями и опытом. Дорогие сотрудники центра, благодарю за преданность делу, самоотдачу, высокий профессионализм. Желаю вам успехов в службе, крепкого здоровья и достижения всех намеченных целей. А вашим семьям счастья и благополучия. Йӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы ӕнтыстытӕ чи равдыста, уыцы хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй За боевое содружество, За доблесть в службе ӕмӕ За отличие в службе второй степени. Афтӕ ма нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кады грамотатӕй. Медалью за доблесть в службе Зускаева Сослана Хасановича. Медалью за доблесть в службе майора милиции Гогиева Таймураза Зурабовича. Почетной грамотой МВД РЮО подполковника милиции Джикаеву Сюзанну Феликсовну. Милиции Джикаева для получения награды прибыл. Почетной грамотой МВД РЮО майора милиции Кабисову Карину Витальевну. Цытджын мадзал фӕцис иумӕйаг къамтӕ сисынӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Къудуты Лали, информацион рауагъд Абон. Тыхст адӕймагӕн рӕстӕгыл медицинон ӕххуыс бакӕнын ахӕм у сӕ куысты сӕйраг нысан тагъд ӕххуысы станцӕйы кусджытӕн. Уыдонмӕ фылдӕр хатт бадзурынц ацӕргӕ адӕм, уӕлдайдӕр ӕнтӕф бонты, ӕмӕ медицинон кусджытӕ дӕр уайтагъд фӕзынынц ӕххуысмӕ. Ахӕм бонты хи бахъахъхъӕныны домӕнты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйӕн радзырдта уагдоны сӕйраг дохтыр. Скорая. Ленина 24. Обморок. Скажите, пожалуйста, имя, фамилию. Суткӕйы тагъд медицинон ӕххуысы диспетчеры пультмӕ хосы фӕдыл бадзурынц арӕх. Чи бадзуры, уыдонӕн сӕ фылдӕр фӕтыхсынц гипертонийӕ. Сӕрдыгон рӕстӕджы медицинон уагдоны кусджыты ӕрвылбон дӕр бахъӕуы бирӕ хатт ӕххуысы фӕдыл ацӕуын, кӕцытӕ баст вӕййынц хуры цӕфимӕ, низтӕ куы фӕкарздӕр вӕййынц, уыимӕ ӕмӕ донцух баййафынимӕ. Иуыл зындӕр вӕййы ацӕргӕ адӕймӕгтӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕ ӕмӕ йӕ дадзинты низтӕй чи тыхсы, уыдонӕн. Тӕвд рӕстӕджы зӕрдӕйыл ӕмӕ дадзинтыл фӕцӕуы уӕлдай стырдӕр уӕз ӕмӕ ацы хъуыддаг тынгдӕр бандавы гипертониктыл. Боны мидӕг тагъд медицинон ӕххуысмӕ бадзурынц фӕндзайӕ фылдӕр хатты, радзырдта тагъд ӕххуысы сӕйраг дохтыр Хъуылымбегты Эмзар. Это вот в летнее время, когда все отдыхают, народ выезжает, все равно тенденция идет к повышению. Этот месяц пока вот начало, но если вот так пойдет, вот так, что вот в этом месяце будет больше 1500 вызовов. Это связано с тем, что очень много у нас гипертоников, людей пожилого возраста. Тӕвд рӕстӕджы рӕстӕджы организм сафы фылдӕр тӕнгъӕд, уый фӕстиуӕгӕн туг фӕбӕззындӕр вӕййы, схизы туджы ӕлхъывдад дӕр. Уымӕ гӕсгӕ тагъд ӕххуысмӕ сӕрдыгон гипертониктӕ куы бадзурынц, уӕд сӕм тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕ ацӕуынц ӕвӕстиатӕй, цӕмӕй тыхст уавӕры уӕвӕг адӕймагӕн инсульт кӕнӕ инфаркт ма уа, уый тыххӕй, зӕгъы сӕйраг дохтыр. Рекомендации всех врачей, значит, желательно пожилым людям, значит, ну, не выходить в дневное время, это после 5, когда уже закат солнца, обязательно пить огромное количество жидкостей, носить головные уборы. Цӕмӕй хуры тӕфтынты ӕвӕрццаг ӕндӕвдадӕй хи бахизай, уый тыххӕй ахсджиаг у цалдӕр хуымӕтӕг уынаффӕйы ӕххӕст кӕнын. Сихорафон аууон бынӕттӕм цӕуын, фаг дон нуазын, рог ӕмӕ ӕнцонвадат уӕлӕдарӕс дарын. Хуры комкоммӕ тынты бын лӕууын адӕймаджы организмӕн тӕссаг у серьезон фӕстиуджытӕй. Уӕлдай тӕссагдӕр та вӕййы, доны былтыл сӕ рӕстӕг чи фервиты, уыдонӕн. Уый фӕстиуӕгӕн сезоны фӕфылдӕр вӕййынц хуры цӕфы фӕдыл ӕххуысмӕ бадзурыны цаутӕ. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Экскурситӕ, мастер-класстӕ ӕмӕ круиз теплоходыл. Нӕ республикӕйы ахуырдзау фӕсивӕдӕн уыд культурон-ахуырадон балц Ханты-Мансийскмӕ. Уыдон ам арвыстой цымыдисон рӕстӕг базонгӕ сты ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттимӕ, сӕ культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕ. Ӕвзонг ӕмбӕстӕгтӕн культурон-ахуырадон балц «Здравствуй, Россия»-йы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы ахуырдзауты къорд уыдысты Ханты-Мансийскы. Уый фӕстӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй хайадисджыты нӕ сывӕллӕттӕ базонгӕ кодтой нӕ культурӕ, адӕмон кӕфтытӕ ӕмӕ традицитимӕ. Мадзалы хайад райстой Беларусь, Серби, Казахстан, Таджикистан, Уганда, Инди, Бангладеш, Молдова ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ. В этой поездке мы ознакомились с традициями, обычаями, культурой, историей народов Ханты и Манси. Программа была очень насыщенная. Ребята принимали очень активное участие в этой программе. В первый день у нас состоялся приветственный ужин, где мы презентовали визитную карточку по нашей республике Южная Осетия и были самые лучшие. Сывӕллӕттӕ сарӕзтой экскурситӕ дӕр, археопаркы уыд федтой бирӕ экспонаттӕ. Уый фӕстӕ та сын сарӕзтой круиз теплоходыл цӕугӕдӕттӕ Иртыш ӕмӕ Об кӕм иу кӕнынц, уырдӕм. Ӕрдзон цыртдзӕвӕнтӕй дарддӕр ма ахуыргӕнинӕгтӕ уыдысты театртӕ, музейтӕ, галереятӕ, хайад истой мастер-классты ӕмӕ интеллектуалон хъӕзтыты. Афтӕ ма сын фадат уыд ацы программӕйы хайадисджытимӕ базонгӕ уӕвынӕн, кӕцытӕ уыдысты дунейы 12 бӕстӕ. Ребята приняли участие в таких мероприятиях, как медиашкола. Мы посетили различные музеи. Нам даже удалось потрогать нефть руками в музее нефти и газа и геологии. В этой поездке участие приняли учащиеся районных и городских школ. Это Биазарти Николай, гимназия РУХС, Гасиева Нина, учащаяся школы номер 5, Плиев Марат, учащийся школы Балтинской школы, и Черткоева Элина, участница Орчусанской школы. Гасситы Нина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ туристон балц цӕуын сӕ бон ссис Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары алыварсон ӕххуысы фӕрцы. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг та банысан кодтой регионы хицӕн атмосферӕ ӕмӕ культурон хицӕндзинӕдтӕ. Очень понравилась их культура, национальные блюда, танцы, люди. Они очень добрые, отзывчивые. У нас еще проходили мастер-классы, где мы вместе с Верой Кондратьевой и Глебом Левинским записали песни, которые мы исполнили 29 июня, время встречи с губернатором. Вот, я хочу поблагодарить Россотрудничество за такие возможности. И, конечно же, нашу руководительницу. Она была очень доброй, отзывчивой, понимающей, за что ей огромное спасибо. Афтӕ ма фӕсивӕды боны ахуыргӕнинӕгтӕ фембӕлдысты Ханты-Мансийскы автономон зылды губернаторы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг Руслан Къухариукимӕ ӕмӕ лӕмбынӕгӕй дӕр базонгӕ сты уӕрӕсейаг ацы регионы истори ӕмӕ этнографиимӕ. Челкъуты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиз ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ. Ансамбль «Фидӕнӕн» уыд хорз Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон фестиваль азы афонты. Фестивалы хатдзӕгтӕй райгондӕй баззадысты ӕрмӕст ӕвзонг артисттӕ нӕ, фӕлӕ сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ равдыстой, цӕттӕ кӕй сты аивады бӕрзӕндтӕм схизын, ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Гайты Аннӕимӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ансамбль «Фидӕн» хайад райста проект «Курдиатты салют»-ы фӕлгӕтты Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг хореографион ансамблты ӕхсӕнадӕмон фестиваль афӕдзы афонты ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ не взонг кафджытӕ ӕрӕздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй ӕмӕ ирд тӕлмӕнтимӕ. Это был наш первый выезд, наш первый концерт на большой сцене. Конечно, мы все волновались, нервничали, но наша руководительница смогла нас успокоить, сказала, что нервничать во время танца не надо. Мы успокоились и станцевали. После того, как нам дали награды, мы очень радовались все, и это были незабываемые эмоции. Очень сильно понравилась архитектура Питера. Там очень красиво, особенно их здания, они вообще очень красивые. Мы катались на катере, это тоже было незабываемо. В ноябре мы опять поедем в Питер, я очень надеюсь, что мы возьмем гран-при. Очень на это надеюсь. Банысан хъӕуы, ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кафты коллективӕн ацы балц кӕй уыд фыццаг. Кафджыты ӕмбӕлттӕ ӕмӕ хиуӕттӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты фестивалы фӕстиуджытӕм ӕмӕ сӕ ныфс уыд, нӕ ансамбль кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн, уымӕй. За ребят я вообще не переживал. Я был уверен, что они возьмут первое место, и других исходов вообще не должно быть. И я им звонил по видеозвонкам, поддерживал их, спрашивал, как им нравится город, город им хорошо понравился. А также они оправдали мои ожидания, и диплом первой степени у нас на столе. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Олеся нын радзырдта сӕ балцы тыххӕй йӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта фестивальмӕ ацӕуынӕн сын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. В нашей номинации участвовало 12 коллективов. Мы представили три номера. Один у нас был классический хонга-танец, за который мы получили диплом первой степени. Дальше у нас были танцы лирические девичьи и танец старинный чепена. Большая моя благодарность Раде Филипповне, Алан Эдуардовичу очень большая благодарность. Мы хотим еще поблагодарить партию Нхас. Также нам Сергей Харибов нам помог, спасибо ему большое. Также я хочу очень поблагодарить Национальный банк, Сбербанк. Когда мы узнали, что им присудили какие-то призовые места, поддержку, очень громко, конечно, аплодировали им. Мы были очень счастливы за них, конечно. Ансамбль «Фидӕн» хорзӕхджын ӕрцыд фестивалы фыццаг къӕпхӕны дипломӕй ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Ныр та ӕвзонг кафджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты фестивалы финалмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн ноябры мӕйы. Гайты Анна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ӕнгом ӕмӕ хъӕрмуд ахастытыл ӕнцой кӕны амондджын бинонты цард, ӕмӕ ахӕм бинонтӕ та не хсӕнады бирӕ ис. Сӕ иу дзӕнӕттаг Хъодалаты Герсаны бинонтӕ. Уыдон йе мкъай Наниты Асиатимӕ фӕцардысты 60 азы дӕргъы ӕмӕ уыдысты цӕвиттойнаг. Сӕ цардвӕндагыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ ӕрмӕг. Хӕлар, ӕнгом ӕмӕ кӕрӕдзийыл аудӕг бинонтӕ саразынмӕ фӕбӕллы алы адӕймаг дӕр. Растдӕр ахӕм бинонтӕ уыдысты ӕмӕ 60 азы ӕмудӕй фӕцардысты ирон фысджытӕ, ӕмгӕйттӕ Наниты Асиат ӕмӕ Хъодалаты Герсан. Уыдон схъомыл кодтой цыппар кӕстӕры ӕмӕ 12 азты сӕ зӕнӕджы зӕнӕг. Хъодалаты Герсан йӕ цардӕй ахицӕн цалдӕр азы размӕ, фӕлӕ йӕ рухс ном ӕцӕг ирон нӕлгоймаджы иузӕрдион ӕмӕ аудӕг бинонты хистӕры уарзӕгой фыд ӕмӕ дадайы фӕлгонц рох нӕу йӕ бинонтӕ ӕмӕ йе ввахс адӕмӕй. Йӕ цардӕмбал Асиаты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый ӕрмӕст хорз сӕры хицау нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд цӕвиттойнаг фыд дӕр. Куыд фыссӕг ӕмӕ публицист, афтӕ Герсан стыр хайбавӕрд бахаста ирон литературӕйы райрӕзтмӕ дӕр. Йӕ журналистон куыстытӕ поэтикон ӕмӕ литературон уацмыстӕ сты национ хъӕздыгдзинад. Асиаты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд уымӕн уадиссаг сӕрибар рӕстӕг нӕ уыд, уӕддӕр Герсан адӕймаджы хорз миниуджытӕ систы се нгом бинонты бындур. Уыимӕ иумӕ ма Наньон банысан кодта, зӕгъгӕ, сылгоймаджы куырыхондзинадыл бирӕ бӕрцӕй баст у бинонты хӕрзиуӕг ӕмӕ кӕрӕдзи куы фембарынц, уый. Хъӕууон библиотекӕ куыстуфтӕн дӕр мӕ хъуыддаг нӕ ныууагътон мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Мӕ Герсан дӕр цалдӕр хатты лӕппутимӕ ӕрцыди студенттимӕ ног библиотекӕмӕ, кӕддӕр газеты баййӕфтан афтӕ, цыдӕр кусгӕ нӕ баййӕфта. Мӕ газеты дӕр рауагътой, стӕй дыууӕ лӕппуйы йе мбалимӕ газеты рауагътой Цъиры библиотекӕйы афтӕ-афтӕ. Ахӕм уавӕры баййӕфтам, ахӕм куысты цӕуы, афтӕтӕ. Мыййаг бакастысты хъӕуы усытӕ, уыдон афтӕ, ай нӕ хъуаджы нӕ, уӕддӕр ацы дыууӕ лӕппуйӕ чидӕр Асиаты уарзы. Стӕй афтӕ рауади хабармӕ, Герсан раргом кодта йӕ сусӕгдзинад ӕнӕхъӕн коммӕ. Цардыдта иууылдӕр Герсан, Герсан, Герсан. Бацардыстӕм. Мӕн чындзӕхсӕв дӕр фысджытӕ скодтой. Нафимӕ Ӕргот Хаджумаримӕ кафгӕ дӕр акодтон. Ӕмкъӕйттӕ сӕ цард куы баиу кодтой, уӕд сын радтой фатер. Уый фӕстӕ сабыргай, фӕлӕ фидарӕй кӕрӕдзийы фарс балӕугӕйӕ Асиат ӕмӕ Герсан арӕзтой сӕ рухс фидӕн. 1906 азы Герсан ссис журнал «Фидиуӕджы» редактор ӕмӕ ацы бынаты цӕсгомджынӕй фӕкуыста йӕ амӕлӕты онг. Асиат алы хатт дӕр уыд ӕмӕ ӕххуыс кодта йӕ цардӕмбалӕн ӕмӕ йын абоны онг дӕр дарддӕр кӕны йе сфӕлдыстадон архайд. Мӕнмӕ диссаг кӕсы, нӕлгоймагы фидар цӕмӕ хонынц, мӕ сылгоймагы гӕнах царды сылгоймаг фидардӕр у. Ерыс ахӕм Герсанӕн ӕз нӕ уыдтӕн йе фарсмӕ. Ӕз куыд ӕмбарын, афтӕ не мбӕрста, фыссӕг циу, уый. Уӕд нӕ никӕимӕ фӕцардаид. Кӕнӕ нӕ фӕцардаид, кӕнӕ та фыссӕг нӕ уыдаид. Уымӕн ме ӕз ӕмбӕрстон, афтӕ иу бакасты дӕр ӕмбӕрстон. Мӕ йӕ ӕмбӕрстой мӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Йӕ сывӕллӕтты уарзта тынг бирӕ. Наниты Асиат сӕ бинонты цардвӕндагыл дзургӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, бинонтӕ сты чысыл паддзахады хуызӕн, цыран ӕнӕмӕнг сты кӕрӕдзи ӕмбарынад, иу иннӕмӕн аргъ кӕнын ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууын. Ӕхсӕнад у бинонтыл баст. Бинонтӕ сты, бинонты хонынц гыццыл паддзахад, стыр паддзахады мидӕг гыццыл паддзахад. Уыцы гыццыл паддзахӕдтӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбарой, размӕцыд куыд уой, сӕ хъарутӕ дӕр куыд ӕмбар, афтӕ хъомыл кӕной, сӕм куыд ӕмбар, афтӕ ӕгъдау куы паддзахад дӕр йӕхӕдӕг ууыл дзырд дӕр нӕй. Оттаты Алена Чихойты Альтина Арсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 35 ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 32 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 30 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 33 ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 33 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.